بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام السيوطي رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره في الدارين آمين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله، saongghuna pasèra ajunan Allah Ta'ala, يسعر جهنم كل يوم في نصف النهار. يسعر panèka maghulap. يسعر yakni يشدد لهبه. Maghulap pasèra Allah, جهنم dâ' ka naraka Jahannam, كل يوم è dâlem sabbhân-sabbhân arè, في نصف النهار è dâlem saparona sèyang. في نصف النهار è dâlem saparona sèyang. ويخبت bân mapadhâm pasèra Allah, yakni mamatè, ta' maghulap dâ' kan. Pasèra Allah dâ' ka ka'dhisso Jahannam, yakni لهب جهنم. في يوم الجمعة, neng è arè Jum'at. في يوم الجمعة, neng è arè Jum'at. Ka'dinto sasuwai kalabân kaulâ bân panjhennengngan, ta' nèka sè maksod في نصف النهار، أي وقت الاستواء. Bi' tolès bi' sampèyan, أي وقت الاستواء. Anapa mè' èkoca'aghi وقت الاستواء? Bukankah kita onèng manabi orèng asolat sonnat waqtal istiwa nèka hokomma haram, kecuali neng arè Jum'at. Anapa neng arè Jum'at nèka la dalilla? Neng arè Jum'at nèka lo' èpapanas. Maka èkoca'aghi, لا تنعقد صلاة لا سبب لها وقت الاستواء إلا يوم الجمعة. Mon arè Jum'at, makè teppa' tabhâreng bân istiwa, solat sonnat è masjid biyasana, atau neng lowar masjid, ka'dinto ta' manapa. Nèka dhâddhi dalil madhab Asy-Syafi'iyah. إن الله, saongghuna pasèra ajunan Allah, يطلع panèka ngolatè Allah في العيدين è dâlem tellasan duwâ', Idul Fitri bân Idul Adha. إلى الأرض dâ' ka bhumè. يطلع bânnè andi' artè berarti sabellumma ta' ngolatè, tapè ka'dinto andi' artè èolatè kalabân lebbi bellas. Èolatè kalabân lebbi bellas. Èolatè kalabân rahmah. Padâ bân dhâbuna Allah, "إن الله لا ينظر إلى فلان," subhanahu, يوم القيامة. Bânnè andi' artè pas ta' onèng, ta' ngolatè, tapè ta' ngolatè kalabân rahmat. Allah Maha Onèng. Dhâddhi, يطلع في العيدين إلى الأرض, ka'dinto bânnè bhumèna, napa faèdana nyongngo' bhumè? Orèng Arab nèka biyasa mudhaffa èbuwâng, واسأل القرية, bân atanya'a sampèyan ka dhisa. Ya, ta' mungkin. Mè' apa ghunana atanya ka dhisa? Kan dheng-gendheng sè ngoca'aghi, "Tanyakan pada rumput yang bergoyang." Dhâmma mè' atanya ka rumput bergoyang. Mon nèka kalam orèng bhendher. واسأل القرية أي واسأل أهل القرية. Seakan-akan ka'dinto sakabbhiyânna nèka jâwâbbhâ bhâkal padâ. Padâ saka'dinto. إلى الأرض أي إلى أهل الأرض. Mon la saka'dinto, فابرزوا من المنازل, maka bariz nèka sè paddhâng. فابرزوا maka mapaddhângnga, ya'ni kalowara. Sampèyan kabbhi من المنازل dâri bânnya'-bânnya' romana, تلحقكم الرحمة, maka anemmonè kum dâ' dhibi'na kabbhi, الرحمة ponapa kabellasan. Dhâddhi neng orèng sè abhâjâng tellas areng-sareng kassa', mastè parappa'na ètoronè rahmatta ajunan Allah. Bân Yaumul Id ka'dinto lebbiyân bân Jum'ah. Tellasan nèka lebbiyân bân Jum'ah. Biyasana orèng ka'dinto apolong dâ' ka sèttong tempat, èpasèttong. Èpasèttong. Lakè' binè', lakè' binè'. Bahkan sè haid, bahkan sè haid. Maka Rasulullah ka'dinto lambâ' sholatan neng è lapangan, lo' buwâ' masjid. Dalam mazhab Syafi'i, ka'dinto sebagian ulama bhidhâ, manabi masjid ghi' buwâ'â, bhâghusân masjid. Tapè sulit sè buwâ'â masjid. Kan lakè' binè' na'-kana' pakon sambi. Lakè' binè' na'-kana' pakon sambi. Bahkan sè haid, karena sè haid ta' ollè maso' masjid tantoèpon. "Fabruzu minal manazili talhaqukumur rahmah." Innallaha, saongghuna pasèra ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Yu'afi al-ummiyina yaumal qiyamati ma la yu'afil ulama." Yu'afi panèka masalamet. Al-ummiyina, dâ' ka bânnya'-bânnya' orèng ummi, yakni orèng-orèng bhudhu. Yaumal qiyamati, è arè kiyamat, ma dâ' bhârâng la yu'afi sè ta' masalamet pasèra Allah al-ulama'a, dâ' ka bânnya'-bânnya' ulama. Bâdâ sèttong kadhâddhiyân paghi'. Mon nèka ta' èkalako bi' rèng bhudhu, lo' masalah. Tapè mon ta' èkalako bi' rèng alèm, ka'dinto dhâddhi masalah ka rèng alèm. Nèka sè èmaksod. Karna rèng alèm andi' kawâjibhân kaangghuy mateppa', kaangghuy malaè rèng bhudhu kamma saompamana. Lah nèka sè èmaksod. Innallaha, saongghuna pasèra ajunan Allah Ta'ala. Ya'jabu panèka kasambu' Allah, yakni tandhâ ridho. Min sa'ilin, dhâri orèng sè tamènta, tamènta ka Allah. Yas'alu, bânnè, kasambu' nèka hèran, bânnè kasambu' ridho, hèran. Yas'alu, sè tamènta sa'il ghairal jannati, salaènna sowarghâ. Allah nèka cè' hèranna, lamon bâdâ orèng adu'a ka Allah, sè èpènta ghân pèssè. Apa faèdana pèssè? Apa salaènna? Sowarghâ nèka ta' èpènta kadhâng. Padahal sowarghâ nèka palèng aghungnga paparèngnga ajunan Allah, satarèna ridhona ajunan Allah paghi'. Wa min mu'tin, bân Allah ka'dinto kasambu' hèran. Min mu'tin, dhâri orèng sè ari'-berri', yu'ti, sè aparèngè pasèra ka'dissa' mu'tin, li ghairillahi, è kaandi' laènna Allah. Bâdâ orèng ari'-berri' tapè bânnè ka Allah, yakni ta' ngamri ridhona Allah. Sè èkaterro napa? Ari'-berri' terro èalam orèng. Riya'. Hèran. Apa faèdana jârèya? Èngghi saharussa makè kaulâ sampèyan jhughân hèran. Tapè èngghi sèfat manossa kan maloppa. Wa min muta'awwidzin, bân dhâri orèng sè nyo'on raksa, nyo'on jhâu, nyo'on raksa. Yata'awwadzu, sè nyo'on raksa pasèra ka'dissa' muta'awwidz, min ghairin nari, dhâri salaènna naraka. Min ghairin nari, dhâri salaènna naraka. Innallaha, saongghuna pasèra ajunan Allah. Innallaha, saongghuna pasèra ajunan Allah Ta'ala. Yu'ti, panèka aparèng Allah, yu'adzibu, panèka angadzab Allah yaumal qiyamati, è arè kiyamat, alladzina, dâ' ka orèng bânnya', yu'adzibunan nasa, sè angadzab pasèra kabbhi èngghi alladzina an-nasa, dâ' ka bânnya'-bânnya' manossa, fid dunya, è dâlem dhunnya, ai dzulman, kalabân zalim, bânnè kèng had, bânnè kèng ta'zir, bân samacemma. Ngadzab dâ' ka orèng, èadzab pagghun. Kecuali èsapora. Allah sè nyapora, kodhu orèngnga nyapora.